Moral, moral, moral. Hey, Yansal. Bluetooth. The Bluetooth device. The Bluetooth device is ready to pair. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɛn tim ɛ pay kɛn thok kɛ jek kɛ jɛn in kɛ kui̱c ɛmɛ ala kui̱c ɛ te ɛ camdä mɛ ɛ jɛn tim Christian Temple kiɛ Christian Temple Football Club kiɛ football team. Kui̱c ɛ bäkɛn thi̱n ɛmɛ jek kɛ te nɛy ti kɛ nɛy ti kɔn in bäkɛ Bethel kiɛ Bethel Football Club kiɛ football team. Ɛ kui̱c ɛmɔ ci lo̱c kɔn tɛth bäkɛ kɛ moral mi di̱t nyɔk kɛ pa̱täni.